Helo. O, Sean Corn! Ho, ho, ho! Ia, diolch yn fawr iawn, ei. Pob lwc efo'r presenter na, de. Ma di dweud, de, ar gyfer y fideo yma heddiw, bod gennym ni 3 challenge sy'n neud ar gyfer Nadolig. Hyn munud ni yn dechrau. Fel un fi'n dychmygu TV sy'n ni'n byw yn Lapland. O ia? Ia. Os welwch chi, mae dy fi lwybr. Elin, sa'n gwybod pam ti'n chwerthin? Dwi'n ddim yn fater chwerthin. Waw, drychwch chi hwn. Waw, da chi'n mynd teimlo fatha bod chi o flaen tân yn aros i Sean Corn ddod eich presenta chi ar y noswyl cyn Nadolig. Mae'n dweud oedd o really sym rhwng ni dwy, ond fi sydd wedi ennill. Diolch. Reit, mlaen i challenge rhif 2. 3, 2, 1, go! Be ti isio? Sa'n gwybod. On. Da'n fod yn hollol onest at ti, Elin. Ia. Nid ydw i, y gorau. Na, fi na chwaith, Cadi. Ond ti'n gwybod be? Mae'n iawn. Wel, erbyn... Mae Elin yn frantic. Mae bus ni sound. O, mae'n iawn. Reit de, dyma fy addurn i. Fel chi'n gallu gweld, fi wedi mynd am thema air. Oedd o fod yn seran, a wan mae jyst i troi fewn i lwmp o ffelt coch efo peth i roed ar presant ar fo. Dwi'n meddwl bod hwnna'n beth i'ch lyflu ar coed am fi, Cadi. Dwi'n meddwl na fi sydd wedi colli'r challenge yma. Fi'n meddwl ni fyd. O na, fi'n cael ei troi ddim digon. Elin. Mae'n broblem, Cadi, mae'n broblem. Na, fi'n troi ddim digon o stwff. Wel, bai chi dyna ddim fi. Da iawn. 10 eiliad. O ges i twrci ddo. Mae ges i ffôn! Amser ar ben Cadi Buford. Oh na! Be si feddwl? Ti. Wel, boys, dyna fo fideo Nadoligaidd ni heddiw. Hei, ti di mwynhau? Ei, Da iawn yn ennill, Elin. Wel, diolch, Cadi. Fi wedi mwynhau, mae fe bendant neu fi'n fwy cyffroes am yn Nadolig. O, fi nawr. Os ydych chi joio'r fideo heddi, chi'n gwybod yn union beth i'n neud, ydych chi? Da chi angen tanysgrifio i'r sianel wir. Rhoed hoff bach i'r fideo yma. O, a hefyd, gadwch sylw nawr yn y gwylod yna, please. A, pwyswch y gloch notification. Ond newn ni'n dwy wel chi yn y fideo nesaf. Newn tad. Hei, Nadolig!